Yisu anguba Tsüngrem meyen, alima ayimsüngdaktsüdi. Arung amangba purtem pelati, iba teküm tetosang rudi, metlaba tasen temulung temeren, tanela tasen ka atoktsü. Ajak asoshi, taküm nung bendang ajuru. Küm noklang ka tashi, pai lenania aru. Arung amangba purtem pelati, iba teküm tetosang rudi, metlaba tasen temulung temeren, tanela tasen ka atoktsü. Tanela tasen ka atoktsü. Koma nungi Mokokchung küma adoker aliba mapang, lokti ana, yimkümi aotsü pangjim, shibai tama mokotsü adokdaktsür, paji aliba ta ajatsü. Tesübubaji longmiasa ta ajatsü ta pangjimer senshi. Abeleni Aor telokji indang idanga jenjangi alur, Kuremen yong nungi Asia kongi ajur, idakji milang ajungok. Parnoki tama mokotsü adokdaktsü nung, pa dang aliba ta aja. Aser asen aliba yim Tsüngremi moatsüba asenoki angur, asen aliba lushi. Aliba yim kümer, putusa putu, otsüla obula nungeri yim kümzüka arua, kechi süna nung jenti rena ao. Saka par putu mamang, kechi süna nung tajungtiba nung rena oaka, kotak lenmang aotsü osang mangashidangi, tanela nung anelur nemzür ka ama liasü. Saka kodang Chungli yimsü nungi obula yimsükdakba i tekümtet osang bener yimzüngi ado, ano iba mapang nungi aliba yim aser arogo Tsüngrem taochi ajanga temoatsüba nung anir aru. Anungji obula yimsükdakba aliba yim nung Tsüngrem osang tajung bener arutsü nung, tanü aliba nübur yimkong pelar aser asen teyanglu Tsüngrem tenüng asanger. Tanü tashi Tsüngremi kotak nungi kotak tenyar yoka asen aliba nüburtem amang sangwa tia tensa balala ajak nung Tsüngrem taochi ajanga asenok awa banga arudagi. 10. One, two, three. Tanü Tsüngrem oji asenok den lir. Anungji asenoki Tsüngrem dang tenüng sangdi. Kangki kübok asenok ajimaluji, Tsüngrem o azüti aser sarasadema tarutsü anogo nunga, kechisarena ajak nung Tsüngremer taochi temoatsü nung aotsü yimladi. Küm 100,000 benjong, Tsüngremer temoatsü nung mungogo. Tsüngremi aliba arogo aser nüburtem moajang. God bless aliba. Tsürabur Mister Tinokümba Longkumer dang asüngdanger. Putu sa putu, memelenshiba Yisu Khrista, ne taochi aser ne temeim tulu nung, Oba onoki ne dang sarasadema mepishia, yongya ataba ama, O Kibuba Yisu, ne taochi aser ne temeim ajanga, onok nem iba anogo asem, kanga dang 27 December nungi 29 tao nung tashi, ne ain tashi tulu nung nai onok ania arogo. O Kibuba Yisu, temulung ratsüka, aser kanga dang jangratemtsüka, aser kanga dang ne sentsüwangshi tulu nung nai ania arogo. Ne na